Ogia, frutikak... Zer? Ireikur... Hemen Otsagin euskaraz xardokitzen dugu. Navarra, zona diversa. Y tengo una palabra favorita, que es oiku y es deseo en finlandés. Para nosotros y para todo el mundo, Navarra suena muy diversa. Lucho Gavier se dice perruchino. Capirones? Pichichaski. I like the sentence ongi fan deila, esan nahi duela ongi joan dadila hemengo euskalkian. 26 de septiembre, Giornata Europea de la Lengua. Ongi sin Otxagabiara.